Беренсе ылауда ауыр тормош хәленә тарыусыларга безнең төбәктән 75 тонна гуманитар ярдәм озатылды. Әлеге вакытта икенче ылауга тияп ибәрерлек ярдәм йыела. Сибайда бындай ирекмәндәр штабы бер айга якын эшләп килә. Кеше язмышында битараф булмаусылар яшәү өчен көн дә кәрәкле әйберҙәр, азык-түлек йыелмаларын Тиҫтер клубына илтә. Әлеге вакытта Тиҫтерҙәр клубында гуманитар ярдәм буенча штаб булдырылган. Көндә безнең калалаштарыбыз һәм дә теләге булган һәрбер кеше гуманитар ярдәм әп килә. Безнең штаб 9-дан алып киске 6-га хәтлем эшләй. Тиҫтерҙәр клубында кемдәр ярдәм кулы һуҙғыһы килә, барыһын да көтөп калабыҙ. Сөнки безнең ярдәмды бөтәһе лә көтә. Бергәләшеп ярдәм итәйек һәм без еңербез. Әлеге вакытта республика буенча 1730 кеше гуманитар ярдәм йыюга йәлеп ителгән. Сибай ҡалаһы ирекмәндәре лә тупланган әйберҙәрҙе төрҙәргә айырып, көндә ҡаптарға тултыра. Ҙур шешәләрҙә һыу килтерә, консервалар, кер йыуыу, теш таҙартыу, шәхси гигиена әйберҙәре ташый. Ҡатын-ҡыҙҙар, ир-егеттәр барыһын да сорттарға айырырға ярҙам итә. Айырыуса эшҡыуарҙар, мәҙәниәт, мәғариф, һаулыҡ һаҡлау өлкәһендә эшләүселәр, йәштәр әүҙемлек күрһәтә. Шулай уҡ сараға ҡотҡарыусылар отряды хеҙмәткәрҙәре лә ситтә ҡалмаған, 2 ҡумта кәрәк-яраҡ илткән. Изгелек сараһына ҡушылырға теләүселәр ярҙамдарын Таусылар проспектының 45-нсе йортона урынлашҡан Тиҫтер клубы бинаһына иртәнге 8 сәғәттән алып, киске 18 сәғәткә ҡәҙәр ярҙам алып бара ала. Дилбәр Султангилдина, Татьяна Огурцова, Руслан Кумушкулов, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн.